Skadi, pourquoi es-tu si froide? Skadi, ah, je maudis le jour où tu as succombé à la traîne de mes superbes jambes. Retourne dans tes montagnes glacées. La mer est mon amante. Njord, tes lamentations d'ivrogne résonnent dans tout Asgard. Qu'est-ce qui t'a mis dans cet état? J'ai une splendide plage chez moi, à Noatun. Le plus parfait endroit de tout Asgard. Mais suffit-elle à faire le bonheur de Skadi? Non. Elle veut que nous allions geler dans ces saletés de montagnes. C'est une Jotun. Tu as dû t'en rendre compte avant de l'épouser. C'est elle qui m'a choisi. Est-ce ma faute si j'ai de si jolis pieds? Tu ne peux pas continuer. Tes gênements déclencheront une tempête marine. Je m'en moque. J'ai assez d'hydromel pour me réchauffer jusqu'à ce que Skadi et son clan retournent dans leur territoire glacé. Peut-être le feront-ils, mais pas avant d'avoir pillé les richesses de ta belle région. Je n'y avais pas pensé. Par les bourses d'Ymir, je dois regagner le rivage. Apporte-moi un bateau. J'ai toujours ma fierté. Je refuse de nager comme un pêcheur. Apportez-moi un bateau. Skadi! Skadi! Son cœur est aussi froid que ses belles montagnes. Avoir une Jotun pour épouse ne doit pas être facile. La seule fois où elle a souri a été quand cette chèvre a failli arracher les bourses de Loki. Je me rappelle avoir pensé qu'elle était cruelle et magnifique. Mais le plaisir n'était pas à la hauteur de la souffrance. Et aujourd'hui, je dois supporter tout son maudit clan. Je connais une rune capable d'émousser le fil de leur lame. Si seulement elle pouvait émousser sa langue. J'espère que tu trouveras la paix, noble Njord. Un couple mal assorti est un fruit d'amertume, mais la solitude est plus amère encore. Ma maison de Noatun m'apportera assez de joie. Mais toi, très sage, qu'aimes-tu? Le savoir, roi des mers, et sa quête éternelle. Démêler les secrets, percer les mystères. Voilà ce qui me plaît. Alors, d'après ce que je sais du monde et de tous les royaumes, ta soif se fera à jamais inextinguible. Bon courage à toi. Qui veut se joindre à notre chasse? Qui a le goût de relever un défi, hein? Qui a pour appétit les moissons de l'aventure? Alors, Andrimnir, tu repars chasser le sanglier immortel? Oui. Une fois de plus, Serimnir s'est relevé et s'est enfui de mes cuisines. La chasse promet d'être acharnée. Tu ne te lasses jamais de traquer cette bête. Aucune chasse n'est plus exaltante. Et sa chair est sans égale. Viens!
Mourez, tas de limaces! Vous n'avez donc pas d'appétit? Cette viande est incomparable! Attention! Il est rusé! Sérimnir est aussi dangereux qu'il est succulent! Bien joué, très sage. Je te garderai le morceau le plus juteux. Venez, brave boucher. Allons préparer un festin de héros. Audumla, qui t'a enfermé ici? Tu devrais être libre. Seul un dieu a pu enfermer une créature aussi ancienne contre sa volonté. Est-ce le roublard? Un autre être malfaisant? Ou suis-je en train d'imaginer de mauvais présages? Les gardes sont vigilants par ici. C'est la soif qui a animé cette créature des premiers temps. Car même les dieux ont des besoins terrestres. Étanche ta soif, faiseuse d'hommes. Puisses-tu créer d'autres merveilles. Tes malédictions ne peuvent rien contre moi. Tes armes ne peuvent pas me blesser. Je me baignerai dans ton sang. Guerrier, prends les rênes de ta soif de combat et maîtrise-la. Ne la laisse pas t'emporter. Je ne te connais pas. Mais je sais que... Oui. Réfléchis. Quels sont tes derniers souvenirs? Je me rappelle le brouillard de feu dans ma gorge. Une mer de sang et de chair. Une lance me perçant le cœur. Et les Valkyries t'ont sorti du Helvguer, menant les hommes de peu de valeur jusqu'à Hel. Et elles t'ont conduit ici, à Asgard. Asgard? Cet endroit n'est vraiment pas comme les autres. Et... je ne rêve pas? Suis-je censé me battre contre toi? Nous allons combattre côte à côte, au sein de la plus grande armée jamais rassemblée. Mais avant, va manger et boire parmi les dieux. Prends ta place dans la halle des morts. Tu l'as gagnée par ton courage. Thor! Toi qui apportes la tempête, je t'offre ma lame! Odin, nourrisseur des corbeaux, je t'offre ma vie! Dane est sans vie. Pourquoi ce noble cerf s'est-il tant éloigné de l'arbre Yggdrasil? La vue de cette créature majestueuse fait s'envoler mon cœur. Je vais le suivre dans un esprit semblable. Voilà Duneir l'ignorant. As-tu mangé tout ton content de feuilles vertes d'Yggdrasil?
voici Dorathor. Un désastre a-t-il frappé l'arbre de vie, ou est-ce un simple rassemblement du troupeau béni? Sorti de son sommeil prospère. Cette course effrénée est-elle due à la joie ou à la voiture? Ektirnir, des bois duquel coulent les fleuves Cid et Vide. Le vent est bon, voilà l'objet de leur cavalcade. Une offrande à qui veille sur eux. Merci, noble sœur. Je ferai bon usage de ce cadeau et continuerai de vous protéger. Espèce de lâche! Viens m'affronter! Affronte-moi! Avi! Qu'est-ce qu'il y a? Avi! Tu dois me laisser passer! Pourquoi? Qu'attends-tu du puits du Helheim? Je veux retrouver Runo, ma femme. Notre village a été détruit. Je suis mort la hache à la main, et pas elle. Brave guerrier. Le Helheim n'est pas un endroit pour toi. Je t'ai fait l'honneur de rejoindre mes hommes. Ne joue pas les inconstants. S'il s'agissait de ton amour, tu retournerais les 9 mondes pour le retrouver. Où est ta compassion pour nous autres guerriers? Je te défie en combat singulier. Si je gagne, tu exauceras mon souhait. Si tu l'emportes, tu m'enverras chez Hel pour mon impudence. C'est un combat injuste. Je ne peux gagner, et tu ne peux survivre. Qui suis-je pour berner un roublard? Allons, Avi, l'heure n'est pas à la lâcheté. Accorde mon souhait, cochon de lait. L'ami, même si tu la rejoins, rien ne sera comme avant. Il n'y a que l'ombre dans le Helheim, et ta bien-aimée se fera cendre dans tes bras. Elle me manque, Avi. J'aimais tant sa façon de dresser des fleurs dans ma barbe. Et son doux sourire d'enfant. Alors garde ces souvenirs. Presse-les sur ta poitrine comme des braises, jusqu'au Ragnarok. Tu la reverras à la fin de toute chose. Merci. Tu as mérité ton titre de sage. Je combattrai en ton honneur, et ton nom restera louange dans ma bouche. Myndi Þórður vilja hafa brauðsleif eða tvá? Tu te bats bien de ton autre main, de façon presque naturelle. Je m'attendais à pire. Et à quoi ressemble le monde vu d'un seul œil? Cela me tient alerte, et sur mes gardes. Tu es toujours aussi fort, Tyr. C'est une bonne chose que ta chair et ton ougre se soient vite remis. Tout cela était écrit. Je n'ai de rancune envers personne, ni toi, ni Fenrir, ni même Loki.
Je ne compte pas pardonner au roublard. Comptes-tu le châtier? Pas dans cette vie. Il ne connaîtra pas notre immortalité. Le monde où nous nous éveillerons sera exempt de ses tours. S'il doit en être ainsi. Ils ont festoyé pendant des jours dans cette halle. Mais ce n'était pas pour nous, esclaves. Toi, viens boire avec nous. Bienvenue à toi, Aesir. La halle de notre père est ouverte à tous. Je me souviens qu'il y avait un chaudron ici, apporté par Thor depuis la halle de Ymir. Profond un mille d'hydromel. Comme ce chaudron me manque. Père a misé ce chaudron lors d'un pari stupide avec Soutongre, et il a perdu. Mais il nous reste les réserves de bière. Où est Aegir en ce moment? Parti pour Utgard. Il a envoyé le chaudron à Soutongre, mais il n'est jamais arrivé. Alors il est allé voir ce qu'il en était. Mais assez parlé de ça. Tu es en visite dans notre belle contrée et nous en connaissons les secrets. Pose-nous tes questions. Je veux connaître l'inconnu. Où dois-je chercher? Il y a près d'Utgard une tour brisée qui était jadis un lieu de grande magie. Peut-être est-il possible d'en trouver encore. À la magie! Puissions-nous ne jamais en manquer. Skål! Laisse-nous te parler encore de notre pays. Quels animaux sauvages vais-je trouver par ici? J'ai entendu parler d'un grand ours de pierre et de glace qui vivrait près d'un lac gelé. Assez parlé! Buvons! Skål! Laisse-nous te parler encore de notre pays. Racontez-moi une histoire tragique. Un jour, Thor conduisit le grand serpent Jormungand sur nos rivages. Beaucoup de navires ont coulé et des Jötnar se sont noyés. Cherche sur la grève un arbre solitaire et marche en dessous. Tu verras. Maintenant, buvons à la mémoire des morts. Skål! Tu n'as pas l'air bien. Est-ce l'effet de notre bière sur toi? J'ai l'impression qu'un sanglier m'a chié dans la bouche. Où suis-je? Il faut que je découvre ce que j'ai fait pendant mon ivresse. J'ai tout oublié. Couvert de vin et de vomi. Ce sont des vêtements d'esclaves. D'où est-ce qu'ils viennent?
mémoire de la mère de bière. Les souris de la brasserie parlent du voyage de la nuit dernière. A-t-on essayé d'aller quelque part en bateau? De traverser la mer de bière vers... Oh, c'est le noir complet. Bonjour. Tu as montré un net penchant pour les hauteurs. Je crois me souvenir d'un lieu en hauteur. Comment a-t-on monté ce chariot jusque-là? Hér þurfum við í þvílíks erfiðis, helst þegar ætlum við að fara skjól. Hér fangað þetta hjá ámbar. Þau eigi stór. Le roi Snortington le sanglier. Ne nous laisse pas t'enfermer comme tu as vu fait pour ton camarade Hazy. Le roi Snortington le sanglier. Autrefois prisonnier, aujourd'hui libre. Je crois qu'on en a même fait une chanson. Ah, la fête a été très animée, on dirait. Sans dommage. À part mon mal de tête. Les filles d'Aegir sont très hospitalières. Við erum með vélbæsingar. Skjóta á bor. Qu'est-ce que t'as fait, ce chien? Qui a mis ce Yutun en cage? Tu es Aesir? Triste jour que celui où l'on doit accepter ses ennemis comme amis. J'ai besoin de ton aide. Un chasseur habite près d'ici. Il a perdu la tête et il s'en prend maintenant à ses frères Jotnar. Il a capturé et battu celui que j'aime. Et il menace maintenant de l'écorcher comme un lapin. Oh, fais preuve de pitié, aide-nous. Où est ce chasseur? Dans la maison, il dort. Tu dois te dépêcher de le tuer avant qu'il ne se réveille. Il aura sur lui la clé de cette cage. Skamli, parle-moi. Une porte dans un mur. Est-ce la maison dont elle parlait?
brosse à cheveux de femme. Peut-être ce chasseur ne vit-il pas seul. Intrusion! Meurs, Aesir! Tu n'as aucune chance, Knitting. Sors de chez moi! Arrête! Arrête! Prends ce que tu veux, mais ne me tue pas. Je ne viens pas voler, mais libérer le Yotun que tu as mis en cage. Ce chien, il a de la chance d'être seulement enfermé quand je pense qu'il couchait avec ma femme. Ta femme? Absolument. Elle peut s'attendre à une belle rossée, celle-là. Me faire une chose pareille, tu imagines? Tu serais idiot de mourir à cause d'une vengeance. Donne-moi la clé et tu vivras. Tu ne me laisses guère le choix. Je laisse à ce chien cette traînée sans vergogne. Voilà la clé. La clé de la cage qui est à l'extérieur. Arranger ses affaires. Je vais te libérer, promis. Je vais trouver la clé qui correspond à cette serrure. J'ai la clé, Yotun. Mais je n'ai pas tué à ta place. Estime-toi heureuse. Oh, bon sang! Maintenant, il va nous traquer sans relâche. Tu nous as à la fois sauvés et condamnés. Fais vite! Libère-le! Tu peux partir. Mon amour, je savais que tu viendrais à mon secours. Et ton mari, est-il mort? Il vit toujours. Nous devons rejoindre au plus vite notre tour secrète. Peut-être ne nous trouvera-t-il pas là-bas. Nous partirons dès que j'aurai repris des forces. Je crains d'être trop faible pour bouger. Oh, tu dois essayer. Il ne va pas tarder, je le sais.
Aucune temps. J'ai entendu dire que tu cherchais un partenaire. Les combats ont lieu à 2 contre 2. C'est la règle. Mais n'aie crainte, il te suffira de regarder Dougre l'audacieux anéantir ses ennemis. Si je t'aide, qu'est-ce que j'y gagnerais? Outre la gloire de la victoire, eh bien, j'ai beaucoup voyagé. Je suis prêt à te révéler l'emplacement de rares trésors. Tu sembles avoir du mal à trouver quelqu'un pour se joindre à toi. Esclaves de l'orgueil. Ils ont peur que mes prouesses leur fassent de l'ombre. Mais toi, cela ne t'effraie pas, n'est-ce pas? Je m'attendais à ce que les fosses de combat des Jötnar proposent de redoutables adversaires. Redoutable, oui. Trop féroce pour toi. Mais tu pourras te cacher derrière moi. Je m'en occuperai d'une seule main. J'admire ton assurance. Je vais accepter ce défi. Et tu n'auras pas à le regretter, car Dougre l'audacieux n'est pas seulement un grand guerrier, mais aussi un terrible métamorphe. Choisis un animal, n'importe lequel, et j'adopterai cette forme lors du prochain combat. Je n'aime pas beaucoup les loups, mais pour une fois, j'aimerais en avoir un de mon côté. Ruse et sauvagerie, cela me plaît. Allons-y. Aucune tempête de neige ne dure. Lapin? À quoi peut bien servir un lapin? Aucune tempête. Barrel, qu'est-ce qui t'a pris? Un lapin? Tu espérais tuer tes adversaires en les grignotant? En adoptant une apparence si vulnérable, je les ai amenés à baisser leur garde. C'est ainsi que se bat Dougre l'audacieux. Et tu peux te transformer en une bête féroce au moins? Bien sûr que oui. En ce qui me plaît, c'est que je n'en ai pas envie pour l'instant. En tout cas, après ce combat, tu as intérêt à m'offrir une belle récompense. Si tu ne veux pas finir en ragoût. J'ai trouvé un message sur le cadavre d'un voyageur. Il te conduira à des trésors et des secrets. Du moins, je l'espère. Aucune tempête de neige n'a duré aussi longtemps. Ça sent la sorcellerie.
voici les porteurs de tempête. Allons, expliquez-vous. Cette tempête est notre vengeance. Des vents glacés pour un cœur glacé. 3 fois, nous avons demandé la main de Gunlod. 3 fois, nous avons exigé qu'elle choisisse entre nous. 3 fois, le visage hideux de mon frère l'a désespéré. On a le même, crétin. On est jumeaux. Vous avez créé cette tempête par dépit amoureux? Cette tempête est la voix du tumulte qui rugit en nous. C'est la noble souffrance de ceux qu'on rejette. Elle vous a dit non. Passez à autre chose. Je n'aime pas beaucoup ce ton, Aesir. Tu crois comme elle que nous sommes inférieurs à vous? Tu devrais peut-être te taire. Essayez de me faire taire, alors. La tempête ne s'éteindra que lorsque Utgard ne sera plus. Le ciel s'est dégagé. La tempête de neige a enfin cessé.